Aquí comienza Desde la Fogata. Conversamos alrededor del fuego que enciende otros fuegos. Pues un gusto estar de nuevo con ustedes, radio escuchas, compañeros, compañeras, en este programa Desde la Fogata. Mi nombre es Mario Montemayor y compartiremos un programa más sobre la forma en que la pastoral universitaria ha ido constituyéndose aquí en la Universidad Iberoamericana León. En la Ibero León estamos de fiesta porque se cumplen 45 años de su fundación y aprovechamos ese festejo para tener un programa especial con una invitada que me da mucho gusto poder compartir, Bernadette Covarrubias. Berna, una buena amiga, querida amiga, que ha trabajado muchos años en la pastoral universitaria aquí en León y que de alguna forma vio los orígenes, vio nacer este departamento, esta área, y el día de hoy estaremos conversando sobre ese camino, esa ruta. Berna, bienvenida al programa. Muchas gracias, Mario. Un gusto aquí compartir contigo y con el auditorio. Muy bien, Berna, pues te presento someramente, así grosso modo. Pues Berna llegó aquí a la universidad para trabajar en el área de nutrición. Ahorita nos compartirá un poco más. Y ha estudiado, también ha incursionado en los mundos del desarrollo humano, trabajando temas de espiritualidad, temas de música, temas de cómo la persona puede ir encontrando entre sus huecos, entre sus dobleces internos, pues una voz que ayude a encontrar plenitud, gozo, una vida buena. Berna, si quisieras contarnos cómo es que llegaste aquí a la Ibero León, a la pastoral universitaria. Bueno, yo llegué a la Ibero León en el 90 y pues llegué por el camino de la nutrición. Como dices, curiosamente no había más que una nutrióloga, pero que le daban clases a las nutriólogas, pues médicos, químicos, biólogos, pero no conocían mucho a las nutriólogas. Pero lo interesante fue que a mí me invitaron a participar, porque a mí me gustaba la nutrición comunitaria, como que ese fue mi enfoque en la carrera. Entonces la Ibero tenía un rancho y ese rancho estaba al lado de una pequeña comunidad, Jesús del Monte. Entonces el proyecto de nutrición era, junto con el director, que en ese entonces era Vicente de Alba, el director de la carrera, fuimos y con Marta Mora, con Juana María Torres, con Toño Cruz, todo el equipo del departamento de biología, coordinado por Klaus. Ellos como agrónomos iban al rancho a trabajar y Marta Mora y yo íbamos a la comunidad de Jesús del Monte. Y ahí, bueno, con otra bióloga, Flora Cornejo también, trabajábamos con la gente, veíamos sus necesidades, platicábamos un poquito pues de la alimentación, cómo hacer huertos familiares, recursos. Entonces como que era un área importante para la universidad, inspirados pues en la filosofía de ser congruentes en pues no solo tener el rancho, sino toda la comunidad que vivía ahí, pues también que tuviera una atención, ¿no? Como escuchar un poquito cuáles eran sus necesidades en cuanto a, pues sí, alimentación, salud, y como que fue una manera de ir llevando la universidad allá, a esa comunidad en concreto. Y como que estaba, no de dicho, o sea, no había algo que dijera pastoral, pero hasta nos vacilaban a nosotros, porque todos los que estábamos en el departamento de biología participábamos en unos grupos que había que se llamaban laicos y jesuitas, que eran pues grupos de académicos y académicas que participábamos y hacíamos reflexiones de la espiritualidad ignaciana y todos los del departamento de biología participábamos. Entonces nos decían que éramos del departamento de biología y ciencias religiosas. Entonces, bueno, eso así nos pusieron. Informalmente así decían que nos llamábamos. Entonces como que estaba la espiritualidad ahí presente, pero como algo que nos fue cautivando a todos los que estábamos ahí, ¿no? Se me hace interesante
¿Cómo comentas en los inicios cómo esta vinculación en Jesús del Monte a través de la nutrición, un proyecto de nutrición comunitaria, se parece mucho a los tintes que ha tomado ahora el proyecto de pastoral universitaria de vinculación aquí con la comunidad de las ladrilleras, donde ha habido algunas ferias de la salud, donde participan nutriólogas, psicólogas, gente de medicina de la UG? Y entonces, ¿cómo esta vinculación comunitaria de escuchar, pues básicamente es ir caminando y escuchar a la gente y generar una vinculación que abre a la universidad a otra panorámica? Es como encontrarse con una alteridad radical que contacta con el corazón. Sí, yo creo que eso es algo importantísimo, ¿no? Y que está en la espiritualidad ignaciana. Si no hay contacto con el contexto, pues ¿de dónde vas a escuchar como esas pistas para caminar por un mundo más justo, ¿no? La realidad es la que nos interpela, nos cuestiona y que puede ir ayudándonos a ver por dónde guiar, ¿no? Toda el estilo de la universidad y su praxis, ¿no? Sí, interesante. ¿Cómo veías tú estas salidas a las comunidades donde estudiantes, académicos, académicas participaban iban imprimiendo un sello en su persona, en su proyecto de vida? Ahora esos estudiantes pues son exalumnos que trabajan, laboran o están aquí en la universidad también compartiendo como profesoras, como profesoras. ¿Cómo has visto que impregnó su forma de trabajo, su praxis, como en un proyecto profesional? Pues sí, aquí me he encontrado a varias, sobre todo nutriólogas que están dando clases. Sería interesante entrevistarlas. Ellas como parte de ese proceso educativo que vivieron, porque sí era muy claro, como esta parte de ir a la comunidad, ir a la realidad y desde ahí empezar a construir un nuevo conocimiento, no solo desde la teoría. Y se hicieron varios esfuerzos. Yo estuve trabajando, por ejemplo, daba taller de educación en nutrición y Estela Rojas daba psicología comunitaria. Entonces nos poníamos de acuerdo y ella empezaba a ir a trabajar a la comunidad, a hacer visitas, pues conocer a la gente, escuchar su problemática. Y yo iba con educación en nutrición, como a partir de lo que había ella ya como indagado, participado con la gente, se hacía una propuesta. No llegar como pues con algo así ya escrito, ya hecho desde la teoría, sino yo creo que eso es la clave, como ese diálogo con la realidad, con las personas, no nada más desde el escritorio hacer un plan ideal y irlo ahí a imponer, ¿no? Yo creo que eso es algo que habría que resaltar, muy importante, como la manera de participar, no una manera asistencial, sino una manera que generara en la comunidad una dinámica, ¿no? Siendo conscientes, pues, que nosotros estábamos un tiempo y luego nos íbamos, pero generar esa dinámica para que la gente se apropiara de lo que se podía hacer, ¿no? Yo con esa materia estuve yendo al relleno sanitario, estuvimos yendo a varias comunidades en donde siempre buscábamos como unirlo con otras asignaturas para que fuera un aprendizaje de las y los estudiantes también con esa responsabilidad de la intervención. Claro, esa responsabilidad es importante. Me recuerda a un diálogo que teníamos ayer con estudiantes de arquitectura que realizan su taller de síntesis profesional aquí en las ladrilleras del refugio y están desarrollando planos y formas habitacionales y espacios de salud y nos preguntaban cómo podemos hacer una vinculación comunitaria más consistente que tomara en cuenta justo estas necesidades en este diálogo con la gente, no solamente con el municipio que tiene una mirada, los programas de gobierno que han ido aterrizándose, sino que rescatara la forma en que la comunidad habita su propia historia, su propio narrar, ¿no? Su propia narración. Esto que comentabas de encontrar la propia voz. ¿Cómo, Berna, a mí se me ha hecho interesante cómo este proceso comunitario de diálogo, de encuentro, de salida de la universidad, después te fue llevando a buscar también experiencias en el desarrollo humano? ¿Por qué te surgió esa inquietud de vincular estos
digamos, asuntos comunitarios con una parte como que tiene que ver más con la interioridad, que tiene que ver más con la introspección. Como que es interesante que en toda el área social, que pues yo participé mucho desde la prepa, que estaba en un centro para jóvenes de trabajo de apostolado, de pequeñas comunidades, y de un apostolado también con una intervención más responsables, mucho inspirados en Paulo Freire, por ejemplo. La educación como práctica de la libertad era uno de nuestros libros para irnos formando. Pues toda esta parte social a mí me marcó. Sin embargo, también me daba cuenta que en ese transitar, pues había muchas situaciones humanas que a veces en la parte social muy radical se veían como un lujo, ¿no? Pero pues siempre las personas necesitamos como esa revisión, ese momento también de alejarnos un poquito y mirar la práctica con más crítica, con más reflexión. Y bueno, este camino del desarrollo humano como que me fue dando mucha luz y pautas. Y es curioso porque en la parte del desarrollo humano, pues muchas veces sí me encontré con pues una cultura muy intimista, ¿no? Yo estoy bien, yo me miro a mí, sí, pero... Y ahí es donde la espiritualidad ignaciana me encanta porque pues Ignacio sí se miró, o sea, se trabajó, se volcó, se cuestionó, entró en crisis, sin embargo siempre había la mirada hacia el contexto, ¿no? Como algo bien importante en donde no solo soy yo, sí me tengo que trabajar, necesito resolver mi propio proceso personal para estar más pleno, más libre, más integrado y tener una espiritualidad sana, pero siempre en diálogo con el contexto, ¿no? ¿Qué dice mi mundo, el mundo que está alrededor? ¿A qué me llama, a qué me apela, no? Entonces, como la combinación de ambos, pues se me ha hecho como una pista para seguir creciendo y tener una intervención pues más saludable, más, pues sí, más sana, más caminando hacia la justicia, pero también pues tomando en cuenta a la persona, ¿no? Porque también en lo social a veces se descuida a las personas, o sea, se descuida, se entrega todo, pero al rato pues tiene también facturas. Claro, sí, ¿no? sí. Entonces Sí. como esa combinación. Sí, resuena en mí esta frase de contemplativos en acción. Ajá, Es como una dualidad de la contemplación que implica detenimiento, captar los propios sentimientos, pensamientos, pero que también tienen un impulso de salida, de vinculación con el otro, con la otra, que va llevando hacia un mundo, construcción de un mundo más justo, más humano, más habitable. Y digamos, en pocas palabras, esto que dices, como que se conecta con el discernimiento, propiamente el modo de Ignacio de Loyola de proponer el discernimiento espiritual como una vía para captar no solo la voluntad de Dios, sino captar la voluntad de encarnarnos en la tierra, hacernos carne, humanidad. Digamos, es una visión muy profunda espiritualmente. Sí. Sí, claro, y todo lo que implica. De hecho, mi tesis de maestría fue cómo poder, por ejemplo, acompañar a las y los estudiantes en este proceso de entrar en la realidad, de confrontarse con personas concretas que estén viviendo realidades pues fuertes, diferentes, de violencia estructural, de violencia directa, de situaciones de vulnerabilidad social, y cómo solo el contacto humano con esas personas puede realmente llevarnos a un cuestionamiento y a una conversión, porque hasta que pues cuando hablamos de pobreza, pues cuando tiene nombre, apellidos, situaciones concretas, es cuando entonces sí realmente nos va a tocar y va a mover, mientras pues son cifras, ¿no? Claro. Entonces, cómo ese proceso de encuentro con esas realidades es importante, y la universidad creo que ahí tiene muy claro, ¿no? Cómo hay que facilitar, favorecer ese tipo de encuentros para que pues podamos movernos un poquito de nuestra situación y poder abrirnos a los nuevos cuestionamientos, ¿no? Sí, claro. Un poco el proyecto de pastoral ha favorecido mucho el tema de las misiones. Ahora que hacemos misiones aquí en las periferias, en León, Guanajuato, en la zona de Las Joyas,
aquí en el Centro Comunitario Teresiano, aquí en las Ladrilleras del Refugio. Ha sido una experiencia pues de mucho entrar en otro contexto que a los jóvenes les mueve, les entusiasma, les dan ganas de seguir colaborando, de seguir implicándose con un importante nivel de compromiso. Ahora, recapitulando, tú empiezas en la pastoral vía la nutrición comunitaria, empiezan esta relación en Jesús del Monte, y después hay un brinco aquí en la universidad, empieza a apostarle por una vinculación con la vecindad. Cuando digo vecindad me estoy refiriendo a San Pedro de los Hernández. ¿Cómo es ese primer acercamiento ahora que el SESCOM va a cumplir 30 años, está en su celebración? ¿Cómo es ese acercamiento de la universidad, de este proyecto de pastoral universitaria con San Pedro de los Hernández? Bueno, empieza cuando el padre Carlos Velasco, que era el rector en ese tiempo, pues empieza a tener interés en formar un centro específico de la pastoral. Y ahí también tener esa vinculación, justamente como el rancho se cerró por cuestiones también de pues todo lo que va sucediendo en el contexto, y el campo empezó a quedar un poquito aislado. Entonces se cerró el proyecto de Jesús del Monte, y se vio que aquí en San Pedro de los Hernández, ahora sí que nuestros vecinos, pues había como un campo para empezar a trabajar, ¿no? Entonces desde ahí, en este centro de pastoral que inició, se empezó a tener diálogos con la comunidad de San Pedro, se empezó a ver que había muchas necesidades jurídicas en cuanto a las tierras, legalización de todo esto, y se pidió en diálogo con la comunidad ahí un espacio en el DIF. Noemí Cruz fue de las abogadas que empezó ahí, con Germán Estrada, con Alejandro Ramírez, y generaron ahí junto a los costales de arroz y todo, ahí daban las asesorías jurídicas y todo, y empezaron a relacionar a estudiantes allá con la comunidad de San Pedro para que empezaran a pues aprender ahora sí que en la práctica toda esta parte de la asesoría jurídica, y así empezó a crecer en las áreas. No solo se trabajó en Jesús del Monte, sino había otras comunidades también que se atendían, y también se iban ligando con las asignaturas. Creo que eso fue un acuerdo muy importante, que el SESCOM no partiera solo con algunos académicos o académicas, sino que siempre involucrar estudiantes. Eso es algo que creo que fue marcando la trayectoria del SESCOM. Y también, pues esas comunidades siempre tenían estudiantes. Ya después, con el tiempo, bueno, sí, resumiendo un poquito varios años, sí se pasó de pastoral, prefirieron pasarlo al Centro de Formación Social, o ya no me acuerdo en tantos nombres como en ese tiempo, creo que se llamaba Servicio y Formación Social. Pero bueno, pasó ahí y ya se ligó más formalmente con todo el tema del servicio social. Entonces ya se fue ligando a que siempre hubiera estudiantes de servicio social dando los servicios que se ofrecían, que empezó jurídico, construcción, y así fueron como generándose diferentes servicios de apoyo a la comunidad. En el tiempo que yo lo estuve coordinando, como que fue volcarnos un poquito más a entender la realidad de San Pedro. De hecho, se hicieron varias investigaciones desde psicología, con comunicación también, para entrar ahí a entender un poquito la dinámica de la comunidad y poder ofrecerle diferentes servicios. Y pues esa era la idea, ¿no? Como insertarse ahí en la comunidad un poquito más. Me parece muy relevante esto que comentas de cómo la pastoral universitaria en sus inicios, justo en el SESCOM encontró como un sitio de articulación entre académicos y académicas, asignaturas, proyectos de investigación, con las necesidades, con la realidad muy concreta de una colonia que está aquí al lado de la Ibero, literalmente, y que, digamos, se podían conjuntar voluntades dentro de la universidad y fuera de la universidad para que se pudieran establecer proyectos, colaboraciones en conjuntos. Me parece que es un servicio que ayuda a vincular esfuerzos.
Después transitó hacia el servicio social, que es el actual esquema en el que trabaja el centro comunitario, CESCOM, desde el servicio social. Ahora está por cumplir los 30 años, en un par de semanas tendremos la celebración. Y quisiera preguntarte, después de esta etapa de CESCOM, yo te conocí en la pastoral universitaria, donde había taliberos, pliuls, campamentos y demás actividades con jóvenes participando arduamente. ¿Cómo fue tu vivencia retornar a la pastoral universitaria después de estas como primeras, digámoslo así, salidas que tenía la pastoral como de tinte comunitario, ahora a la pastoral universitaria formativa? Pues yo creo que, bueno, para mí sí, la inquietud social está sustentada por la espiritualidad, ¿no? Como que para mí la espiritualidad es una llamada a ir a lo social, a la justicia, o sea, como que eso es muy claro. Entonces la pastoral se me hace el espacio, pues privilegiado, por decirlo así, para favorecer, ¿no?, todo este sentido de justicia. Y cuando yo regresé, pues empezamos como a platicar un poquito cómo estaban los programas y cómo articular una formación que realmente no fuera como de eventos puntuales, sino que fuera un proceso, que fuera los jóvenes que participan, que fueran entrando en este proceso de más conciencia, de maduración de la fe y de su compromiso. Entonces, por ejemplo, estaba el talibero, que sí genera como pues una atracción grande, se inscriben muchos estudiantes, como que es un espacio muy bonito, muy de muchísimo, se enciende ahí como mucho el entusiasmo y todo, pero de repente pues ya no había como otra continuidad, hasta las misiones, pero pues para eso pasaban 9 meses o más. Entonces de ahí surgió en la plática con él y todo, cómo ir articulando esta experiencia con los campamentos, para que fueran como no escalonados los eventos y aislados, ¿no? Sino que después de, por ejemplo, el talibero pudiera haber un proceso con pequeñas comunidades para ir madurando y tener el campamento en donde pues es también otro evento importante de conocimiento de la fe, pero también con toda esta parte de la relación humana, del formar grupo con otros jóvenes, ¿no? Como ahí va siendo también importante, y eso va generando un proceso, y ya no es lo mismo que llegue un chavo a misiones pues nuevo, que está bien si llega nuevo, pero ya como que va teniendo una vivencia, va teniendo un proceso pues de interioridad, un proceso de reflexión, y ya puede ir llegando a una experiencia que puede dar más frutos y también que vaya integrando una posibilidad de estilo de vida pues al que se sienta llamado, ¿no? Entonces ya no era lo mismo como tener los eventos aislados, sino como ir generando ese itinerario para que ellos puedan madurar. Y después el Pliul pues también ofrecía otra etapa como de más profundización en varios aspectos, ¿no? En el liderazgo ignaciano, en la espiritualidad, en la mirada crítica sociopolítica de la realidad. Entonces como que esa era la intención. Esto que dices de las misiones, por ejemplo, a mí se me hacen un muy buen espacio, y eran allá en el noreste del estado, generaban algo muy bonito y todo, pero por ejemplo para un joven que ya lleva un proceso de más criticidad, de más profundización, creo que el tener unas misiones aquí en una ciudad donde vive, donde están al lado de la universidad, de su casa, esa realidad, y que pueda participar desde antes las misiones y después, pues ayuda también a generar una posibilidad de mirar con más crítica y también una intervención más participativa, más madura, no solo asistencial, sino que creo que puede dar otros elementos, ¿no? Para poder, pues sí, intervenir con más responsabilidad y tener más elementos de veras en lo que podemos aportar a la realidad, ¿no? Sí, entonces, claro. Sí, van siendo niveles, yo creo que se van logrando, ¿no? Sí, me gusta cómo lo narras, estas
pues experiencias formativas, en eventos, en episodios donde los estudiantes pueden vincular lo que van viviendo en ese campamento, en ese talibero, con un programa de servicio de más largo alcance, ¿no? Que pueda paulatinamente, gradualmente irlos abriendo, irlos metiendo en una realidad pues que está aquí al lado de nuestra casa y en la cual quisiéramos pues implicarnos de alguna manera. Es interesante. No sé si entre tantos caminares aquí en San Pedro Los Hernández, en Jesús del Monte, aquí con los estudiantes en campamentos, ¿recuerdas alguna experiencia, algún momento que fue significativo, que te dio luz, pistas, también en tus propias búsquedas y que pensaste, aquí la espiritualidad ignaciana o lo que está pasando me está dando luz en este trabajo de la pastoral universitaria? Pues yo creo que una de las cosas, y ahorita que te escuchaba me vino a la mente que fue muy bonita y fue un gran reto, fue justamente la decisión de hacer las misiones aquí. Antes de la pandemia se hizo el grupo de misiones en el noreste, pero también el reto fue empezar por primera vez a hacer las misiones aquí en Ampliación San Francisco. Había un párroco realmente muy comprometido con la pastoral, con una pastoral muy bonita, el padre Manuel, que falleció bien joven, desgraciadamente, pero él empezó a reactivar las comunidades eclesiales de base que implican una organización de autogestión más crítica, más participativa, y entonces en pláticas con él aceptó, y de los 10 acompañantes que ya se iban preparados al noreste, yo les dije, ¿quién se anima a dar el paso? La página está en blanco, no sabemos cómo nos va a ir en esta experiencia, pero creemos que puede ser algo importante para los del PLIUL, ¿no? Y el que me dijo, yo ojalá, fue Max. Ese Max, no lo voy a olvidar, que me dijo, va, le entramos. Entonces fue muy bonito porque integramos al PLIUL a 2 jóvenes de Ampliación San Francisco que participaran con los jóvenes de aquí, como en ese diálogo de 2 realidades muy diferentes, y ellos estuvieron participando, eran coordinadores de un grupo juvenil en Ampliación San Francisco. Entonces empezamos el diálogo desde febrero, empezaron a ir, por ejemplo, Max, luego Vani, también otra chica exalumna, se apuntó. Hicimos el equipo, ahí estaban 3 personas nada más, fueron de estudiantes de la Ibero eran 5 jóvenes de la Ibero, y fue una experiencia hermosísima, porque además conjuntamos con las hermanas se me fue ahorita el nombre, pero ellas trabajan en Monterrey con los chicos banda. Entonces las pudimos invitar y vinieron 2 religiosas con 3 voluntarios, 2 exadictos de bandas y un chavo voluntario. Hicimos todo un programa ahí con la parroquia. Se insertaron, se quedaron a vivir ahí en Ampliación, ahí se hizo lugar, y también trabajamos con los chavos banda. Entonces las misiones era salir a las 9 de la noche, una parte con los niños, todo, pero en la noche iban con los chavos banda a estar ahí, a platicar, guiados por este grupo de estas religiosas que su misión es trabajar con los chavos banda. Y fue una experiencia, creo que muy fuerte, pero muy bonita, de mucha esperanza. Y pues me parece, después de las misiones, pues siguieron yendo a dar asesoría, apoyo a algunos jóvenes, a interactuar con ellos, ¿no? Entonces, yo creo que esa experiencia fue pues una confirmación de que sí se puede ir haciendo un proyecto. Claro, no es fácil porque la universidad necesita ir a un lugar donde haya presencia, porque pues no estamos ahí de lleno, ¿verdad? Entonces sí se necesita ese diálogo, en este caso fue con la parroquia, se necesita como alguien que esté presente en la comunidad, que continúe, ¿no? En lo cotidiano, porque pues como universidad no podemos quedarnos ahí, pero fue una experiencia para mí así muy bonita. Sí, claro, esto que cuentas
Me conecta mucho con lo que el Papa Francisco ha estado invitándonos de una iglesia en salida. Sí. Es una iglesia en salida, una universidad en salida, una universidad misionera, que de alguna manera vaya poniendo esta actitud en el centro. Y esto que dices de cómo se fueron articulando con la parroquia, con las agentes de pastoral de ahí, con las religiosas que trabajan. Se parece mucho al proyecto que se ha ido realizando en Las Joyas, un proyecto similar también, donde hay unas religiosas de la Asunción que tienen ahí una presencia constante y sonante, con mucha fuerza en las capillas, y que la vinculación con ellas ha sido muy fructífera, de ida y vuelta, talleres, algunas invitaciones particulares, y el que esté aquí cerca, dentro de León, permite pues que haya otro tipo de vinculaciones para la universidad. Yo creo que este modelo, digamos que pues a ti te tocó iniciar, cómo la pastoral universitaria empieza a caminar en León, cómo la pastoral universitaria de Ibero León empieza a salir de la Ibero León y empieza a darnos pistas de por dónde caminar, y se va articulando con áreas académicas que también empiezan a sumarse, a sumar esfuerzos, y entonces las clases, la docencia, tiene un sentido porque está conectado con la tierra, con la realidad, con el asfalto, digámoslo así. Pues muy interesante, Berna, este recorrido que se ha ido haciendo en la pastoral universitaria, en varias comunidades, como San Luis de la Paz, comentabas allá en el noreste, como Jesús del Monte, como San Pedro Los Hernández, aquí nuestros vecinos, en el CESCOM, que ahora cumple 30 años, como ahora aquí en Las Joyas, en las Ladrilleras. Son comunidades que han sido aliadas en la formación de proyectos de vida encarnados. Berna, algo con lo que quisieras terminar, invitando a los jóvenes universitarios, a nuestros radioescuchas, que de alguna manera han ido encontrando en el modo de la pastoral universitaria aquí en la Ibero León, pues algo que les ayude a captar un sentido más profundo, un proyecto de vida comprometido, un estilo pues de vivir más comunitario. Sí, pues les invitaría, que creo que la espiritualidad ignaciana es así una joya, un tesoro para poder mirar la vida de una manera distinta, con un sentido más profundo, más pleno, más libre, y que pues el acercarse les va a traer, yo creo que muchos beneficios, mucha plenitud, mucha amplitud en una perspectiva de la vida que pueden ellos encontrar y pues aprovechar ahorita que están en esta etapa universitaria tan bonita y fundante para su vida, ¿no? Entonces que no digan soy egresado o egresada de la Ibero sin haber conocido pues todo lo que puede aportar a la vida la espiritualidad ignaciana, ¿no? Sí, Berna, pues muchas gracias, agradezco mucho tu presencia, tu caminar por la pastoral en la Ibero León, que nos sigue inspirando, nos sigue iluminando, y seguimos pues haciendo apuestas para que desde el discernimiento podamos seguir la voz del buen espíritu y captar hacia dónde nos quiere conducir. Hemos tenido una charla hoy con Bernadette Covarrubias, maestra aquí en nuestra casa de estudios de asignaturas como discernimiento, formadora en el programa de liderazgo ignaciano, nutrióloga comunitaria, y ahora también formadora de un centro de espiritualidad que se llama La Fonte. Centro La Fonte. Entonces, pues ahí está ese centro donde pueden acudir fuera de la universidad también a formarse en los caminos que la espiritualidad nos va invitando. Muchas gracias, Mario. Un gusto compartir aquí estas vivencias tan bonitas que me ha regalado la Ibero. Gracias, Berna. Pues vamos a nuestros avisos. Estuvo buena la plática. Vamos quitándole leña al fuego
para pasar a nuestra sección de avisos mientras se apaga la fogata. Bueno, pues para comentarles que del 21 al 23 de septiembre, este jueves, se realizará en la Ibero Puebla el Diálogo Nacional por la Paz. Este Diálogo Nacional por la Paz es una iniciativa de la Conferencia Episcopal Mexicana, de Jesuitas México y de la Confederación de Religiosos y Religiosas en México, que desde hace un año han estado organizando foros sobre justicia, sobre seguridad y sobre procuración de paz. Va a ser un diálogo muy interesante que conjuntará voces de diferentes actores entre organizaciones de la sociedad civil, academia, empresariado, gobiernos locales y las diferentes iglesias para poder formar una agenda nacional de paz. Ojalá que traiga muchos frutos y ya les estaremos contando próximamente lo que sale de ese evento. Y también para anunciar que este viernes comienza el programa de liderazgo ignaciano universitario latinoamericano llamado PLIUL. Es una generación que comienza a tener sus sesiones, va a durar 10 meses y pronto estaremos con algunos de sus participantes invitándolos para que nos cuenten qué experiencias van viviendo. Entre las experiencias que viven dentro del PLIUL son los ejercicios espirituales y las misiones. Pues muchas gracias por su tiempo y su escucha. Nos vemos hasta la próxima. Gracias por escucharnos desde la fogata. Síguenos en nuestras redes sociales, Instagram, Facebook, TikTok y YouTube como Pastoral Ibero León. Hasta la próxima.